Quello lì che cascavimo per terra Drogliato Aspetta il passo dell'acqua Ma faccio verso le vè o verso le qua? Verso le vè? Sì Vado? Pure tu all'estate puoi farlo Chi vai via eh? Chi vai via eh? Vai! Braa! Braa! Uuuuh! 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 Ma che cazzo vai? Uuuuh! Taffan vida essa! Uuuuh! Aspetta essa quello non è prima! Uuuuh! Schiena, giro, schiappato, giro, schiappato, giro! Guarda io mi faccio schiena, giro, schiappato, giro eh! Schiena, giro, schiappato, giro, buca! Schiena! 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 Dai fai bene! Se non porti schiena che ci riesce? Ahhhhh! Ahhhhh! No ho piattano ruoniata, io prima salteggio eh! Schiena! Schieppato, giro, giro! Fai bene un ladriaro! Sì! Oss è stato un ladriaro!